School thangmani lama ba betu ta jaga Thwimwrajak Khorang Chini Pori nai Khoroksa Thwimwrajak mung priya deb Patimungo logi no bishal gor shakamnogo talangi thangka bono amsani lukuro phiaba bini shak bele hameni bagai abon yaglo rohor ka bono hapani shakamnogo Patimungo yaglo thutai nai tier 01 X9266 marini bagnog asuka amsani lukurok Patimungo tangshal phungo bishal gor thanani charilam school buskango Haina hai Lahar Patimungo klai Thwimwrajak Chini Pori nai Khoroksa Thwimwrajak mung priya deb Patimungo logi no bishal gor shakamnogo talangi thangka bono amsani lukurok phiaba bini shak bele hameni bangai aboni yagulo rohor ka bono hapani shakamnogo Patimungo yagulo thudai nai bagno kasuka amsani lukurok Koktumawo Saiman Jaka tangshal phungo rungnogo thangnani bagai nokni ongkhormani bishal gor chorilam amsani Chini Pori nai BC teacher umoni Khoroksa Sikli Phiaba rungnog buskango sogoi kheno tier 01 X9266 marini khungsa glamour bike bonok thutai mani bai lamao no goirogoi klaikha priya deb mungi o Sikli Patimungo logi no bishal gor shakamnogo talangi thangka bono amsani lukurok phiaba bini shak bela hameni bangai aboni yagolo rohor ka bono hapani shakamnogo Patimungo yagolo thutai nai tier 01 X9266 marini bike no kasuka amsani lukurok koktuma mangkheno Patimungo thaya thangai sogoi kya police नाम কি আপনার মেয়ের কোন স্কুলের ছাত্রী তিরুলাম দারুস্থানী বিদ্যালয়ে পড়ে আপনি বাইক কি আটক হইছে কই দাবার নাম কিছু জানি না আপনার মেয়ের অবস্থা কি রকম আছে এখন ও মায়া তো হাসপাতালে দাঁড়াতেছে না কোন হাসপাতালে নিয়েছেন হাসপাতাল কোন মানে কোন ক্লাসে পড়ে ও Bishal Gone Shimi Asis ni Koktum Chini Khorang